Rat je završen. Niko nije pobedio. Ipak, potpisao sam dobrovoljnu kapitulaciju. Diplomatija će obaviti ostalo. Neću više da se borim. Digao sam ruke od svega. Pusti me da pokupim svoje mrtve. Optimizam mi je izdahnuo na rukama. Vučem za noge nadu. Prikupljam raskomadana osjećanja. Teglim na leđima ljubomoru od čije mi težine klecaju kolena. Izgorela su mi pisma, razglednice, fotografije i poruke pisane po ogledalima zapaljivim ružem za usne. U pepeljari plivaju šibice udavljene u vinu. Nad poprištem se vuče magla bezbroj popušenih cigareta. Pusti me da pokupim svoje mrve. Sada ti više neće trebati ovi citati, stihovi, ovi mali trikovi, ove lozinke, ovi u ognju istopljeni ključevi, ove igre i ove navike. Pusti me da ih pokupim i sahranim kako dolikuje. Jer posle svake bitke nailazi ološ koji grabi sve što stigne. Neću da im sve to padne u ruke. Tebi je naravno, kao i uvek, svejedno. Nisi ostavila ništa iza sebe osim otiska svog lepog tela u postelji u kojoj smo se borili na život i smrt. A sutra se i onako menja posteljina.